Wel, mae yna resymau personol a resymau academaidd pam yr aeth Wyn fy ngŵr y fyny ati i olygu'r gyfrol yma, Dagre Tost. Wyn yn dod o'r union ardal Aberfan. Fynne hefyd yn un o ferched y cymoedd ond o Gymrondda cyfagos. Ond o safbwynt academaidd wedyn, roedd Wyn a Fynne yn Prifysgol Cerdd a Fynne yn Prifysgol Abertawe yn dysgu cyrsiau am lenyddiaeth y cymoedd. Ac un adran o'n i'n teimlo oedd yn bwysig iawn yn cyrsiau ni oedd y cerddi yma a gyfansoddwyd yn sgil Trychineb Aberfan. Oherwydd o'n i'n teimlo bod yna ffenomen lenyddol yma mewn gwirionedd, bod yna gymaint o gerddi wedi cael ei llunio dros gymaint o gyfnod. Erbyn bod ni'n cyrraedd hanner canrif ar ôl Trychineb Aberfan, o'n i'n ffindio bod dyn ni dros 80 o gerddi gan fwy na 77 o feirdd, ac o'n i'n teimlo wir bod gyda ni rhwng y cloriau yma gofnod o ymateb cenedl dros amser i un o'r digwyddiadau mwyaf eiconic falle yn hanes diweddar ni yn sicr. Cerdd gan Llew Jones yw'r gerdd gynhara i ni'n gwybod amdani. Mae'n rhaid i bod wedi cael ei chyfansoddi yn syth ar ôl y Drychineb. Drychineb yn digwydd fore dydd Gwener yr unfed ar 20 o Hydref 1966 ac fe ddarlledwyd y gerdd wedyn ar raglen heddiw, raglen newyddion BBC Cymru heddiw yn Nos Lun ganlynol. Wy'n credu mai dyna un o'r cerddi gorau a luniwyd mewn gwirionedd i'r Drychineb. Mae'n gerdd syml, mae'n gerdd uniongyrchol, ond wir mae hefyd yn gerdd ungol iawn. Aberfan, yr unfed ar 20 o Hydref 1966, gan Llew Jones. I hamlin ers talwm, os yw'r hen stori'n ffaith, fyddaeth rhyw bibydd rhyfedd yn gwisgo mantell fraith. A'r pibydd creulon hwnnw a aeth yr plant i gyd a'i cloi, yn ôl yr hanes, o fewn y mynydd myd. A hamlin oedd ddistaw a'r holl gartrefi'n brydd a mawr fy'r galer yno dros lawer nos a dydd. Distawodd chwerthin llawen y plant wrth chwarae'n hyd, pob tegan bach yn segur, a sŵn pob troed yn fyd. Trist iawn fi hanes colli y plant diniwed gwan, yn hamlin ers talwm, heddiw yn Aberfan. Odi mae'n gerdd syml yn i'w ar yr wyneb, mae'n adrodd chwedl, stori plant gyfarwydd. Hynny yw, stori o'n i'n gyfarwydd iawn pan o'n i'n blentyn yn sicr, stori, Pied Piper of Hamlin yn Saesneg, yn fantell fraith neu'r pibydd brith yn Gymraeg. Stori am blant a gymerwyd a hydwyd gan y pibydd brith yn gosb ar drigolion Hamlin am na wnaethon nhw i dalu am gael gwared ar pla o lygod oedd yn poeni dre. Ac yn ôl y stori, fe hydodd y pibydd nhw, fe aeth y plant ar ei ole i fyny'r mynydd ac fe geiodd y mynydd arnyn nhw i mewn i ogof, a'r ogof yn cau yn ei herbyn nhw. Mae'n ddigon posib bod yna rhyw hanes go iawn felly, bod yna rhyw wirionedd tu ôl i'r stori. Does neb yn gwybod, ond mae'n amlwg bod plant Hamlin wedi mynd. Hynny yw bod yna dre, bod yna bentre a gollodd cenhedlaeth o blant. Ac mae Llew Jones yn dweud y stori, mae'n mynd yn ni trwy'r stori, a nes i ni gyrraedd y llinell ola ungol honno, stori am Hamlin yw i cerdd am Hamlin. Ac wrth gwrs, mae'r llinell ola yn newid y cwbl. Mae'n rhoi ystyr hollol wahanol i'r cwbl sydd wedi mynd o'i flaen. Yn Hamlin ers talwm, digon pell i ffwrdd, ond heddiw ar yn stepyn drws ni, heddiw
yn Aberfan. Roedd T. Llew Jones yn awdur cynhyrchiol wrth gwrs yn yw mewn cerddi a hefyd mewn rhyddiaeth. Mae'n cael ei gofio'n bennaf efallai am ei lyfrau i blant. Prifathro oedd e, athro wrth ei alwedigaeth, ac fe allwn ni ddychmygu bydde fe fel athro ac fel prifathro wedi gallu aminiaethu'n arbennig a beth ddigwyddodd yn Aberfan. Fe ddywedir yw llenyddiaeth, yw brenin llenyddiaeth plant Cymru. Ac mae'n ironic wedyn, mae cerdd fel hon ganodd e.